Ya no te preocupes por el robo de tu vehículo. Ahora podrás localizarlo en cualquier parte del mundo. Esto es un rastreador que funciona con chip, lo puedes colocar de forma fácil en carros, motos o transportes pesados. Si te llegan a robar tu vehículo con solo una llamada, el rastreador te enviará un SMS con sus coordenadas. Y ahora yo te pregunto, ¿en qué vehículo quisieras que probemos este aparato? Déjanos saber en los comentarios. Ya no te preocupes por el robo de tu vehículo. Ahora podrás localizarlo en cualquier parte del mundo. Esto es un rastreador que funciona con chip, lo puedes colocar de forma fácil en carros, motos o transportes pesados. Si te llegan a robar tu vehículo con solo una llamada, el rastreador te enviará un SMS con sus coordenadas. Y ahora yo te pregunto, ¿en qué vehículo quisieras que probemos este aparato? Déjanos saber en los comentarios.